Lu akan yang koordinasi bangun apa? Tengok apa? Ini. Kalau pakai laptop bisa pakai speaker. Ini juga yang kalau ini juga komando. Nah, kalau komando itu babang itu. Berduduk sendiri. Emang udah main. Nggak diganti ke kamera Bang Win. Idama lumabisa panonan ito o manita maksigan tujuan apa dia ini dalam masirotan ko tu akana umariaku. Idama rodo ibana masih dibarita nauli motro di salibina tani mohon suarana telah mengumpul sadapotan angulwana manoto
Ida mat bunga di posa di bana sandok dosami diau tinasinami tetapi masaru dosami jala Roma kita masomba itauni silangna nabadiai jala posa masilangna dihoga nukari. Marede Mahita, Sian buku Ede, nomor 57 ayat sada. Duriya nahina holongan di Tuhan Yesus Kristus. Namar pungu dohita di bornginon laho mames tahun perningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Narodo ibana manopot hita jolma perdosa. Dirumari do dirina jala disulukon rupani hatoban. Gabe suman tu jolma do ibana jala rumang jolma do dapat di ibana. Maria iya do todiku mida debata si palua au adita takdo haete hon ni naposonon. Neng bongot mahita tu patsoran na badia rap dohot debata. Alani tamado hita madok molate tu Tuhan Yesus Kristus raja ni huriai. Na mga lewon partikian na uli di hita. Atong majonok mahita jala maruduk di roha di adopan di debata. Ay nong bisar do panondangi di hagulapon. Tapangir ma suarat mamuji Tuhan ta perdinggan basai. Marede mahita sian buku Ede nomor 40 ayat 1 dot ayat 2 ayat 2 las jongjong mai. Tama
marhite-hite gor ni debata ama, dohot gor ni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni tondi porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Bangso na mardalani di bagasan hahulomon, pardidasada panodang nabulon. Bisar dosada panodang diakan na manyani tano nanilingguman ni hamatayan. Parungoman bangsom rosian melomona, tiari patporanganmu, parpahean habadiaon, songon nabur sian apuan yan dos torang, rodo duho paranganmu akan oposo. Haleluya. Yang mahita. Ale debata amana di Bani Wagijang. Puji-pujian hasangapon dohot hamuliateon pusopan hami tuho. Perningot sileon lehon mi na balgay tu hami jolma na di pardang ulanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian Bani Wagijang ala ni hami. Gabi na dangol do ibana jalan na pugos. Pola tubuh ibana di bara ni Bethlehem asa mamora hami. Terajai jala togu-togu hami, parhite-hite todim, asalam wida hami godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak ni. Amin. Parede mahita sian buku ede nomor 47 ayat sada. Ala terbatas do partikot tadi gereja, olah 2 jam do asa di liturgi na mangikut. Iki maredeng eko sahati jolo ate, mulai ate. Di bagasan sadari kon bulusota do borngin na holom. Alay bornginon masay tadi do sian borngin na somal. Alamat sar do hita di gerejaon. Manang pedi bagas tabe. Perningot hasasaut di baga-baga ni debata marhite. Atu tubuh ni Tuhan Yesus tu partidion. Tabi gema liturgi na parjulo, taringot haholomon na makukupi tano. Burungin abadia, burungin lah. Kanuk taingot hatabot, agamu bahita, hisat tanoon. Kolompe burung, adul humol, pepor. Darbunay jupa mardalan hita di nahulom na maripot. So tarida nang ko sinodang ni hitang na sumurbutan siya ni dope parmaran di pardalan. Kepalito nami. Lo jajol main radu sudah gogona ras rohana ala somarguna nasana pinikiranna dohot pambahenanna lao paluahon diri nasian pardangolan bolo dirana somar haujungan do asa di portibion kok ha domoni
Nape lamar bungaran aka huria. Alai saya toktong do suluk halum lamon. Alai bongot aka parpoda halilon namano gujol mai. Asa unang di jaga hata ni debata. Jala asa perbalik sian debata di rohana. Asa saya mangulahon haholomon. Haholomon ipe ndang mangholom ianggo di jolom. Jala marsenondang do borngin songon arian. Songon hati oroni. Tuang songoni haholomon maripot-ipot ala nunga bincar panondangi. Marede Mahita, sian buku Ede nomor 51 ayat 2. Audo bonana Halonganga do saluhu pabena ni debata. Kung naso terjolo jolma do habestaran ni debata. Tarida doi sian salut akka na tinopan ni debata. Nama sayuli jala dengan situ. Tunggu dia do ibaid debata manoppa salut nai. Tabegema liturgi paduahon. Taringo tu panopaon ni debata. audo bonana jala ujungna ninna tuat dibata nuaing dibata nong adong hian nanang roi sigong gom salhuna marhite-hite hagogon nai ditopa iwana portibion dohot nasa isina jala dipasahat gabe hanguluan ni jolmai marede jala marsurak-surak mahamu alani dengan ni basana Palangit tahun do akan Mola hutai lihon lang aka jadi-jadian ni jari-jari bulan dohot bitang akan napi naulim tungaha manian jolmai umbahan pola ditaringati raham ibana jala anak jolmai umbahan pola di ebatiho humurang apalawatik do ibana sian debata di bahen ho alai ditali-talihon ho muse pamuliaon do pongamo tu ibana. Ibabakit hodo ibana gumom-gom akka jadi-jadianna di tanganmu tuli do tahe dipatunduk ho tu ibana ta biru-biru dohot lobu sudena ro di binatang akkana diharang pidong akkana ditoro ni langit dohot akka dekke di laut ro di sude namangisir di laut. Jehovah doha sitongan ni portibion, ibana manongos akka mual di akarura. Sian holak kolang ni akka dolok baka baor. Ipasobur nasida salut binatang harangan. Gabe sobu mawas di akka halode harangan. Ondu
tung nala situ tudo akka jadi amo ale Jehovah. Taluhu nei ipoliho marhite-hite apistaran. Tunggu jadi amo do tanoon. Taluhu nasida mangaranap tuho. Asalehonam mo si panganon nasida itikinabe. Molo dilehoko da sida icopuk nasida ma. Lo dipatedek ko tangamu utongan manasida naringgani. Parede mahita saya buku ede nomor 61 ayat 1 las maju ma liturgia na patolua. Itopa debata jolmai gabedonganna mangarajai. Alai madabu do jolmai tu bagasan dosa ala ditengon hatani sibolis. Ala di dosa gabe mabiar hita jala saya toktong di bibiari amatean. Alayasi do rohani debata di bagabagahud do haluaut tu jolmai. Tabegema liturgi patoluhon. Taringot tu dosa ni jolma do jojo manundal ho dosa. Alani pardosota gabe sudedo man dalam mangga. Tuhan, saya berdua maha dohot katota asai laon nama korpon hamatiot kaliling na bimulak mahita tu dalan long ta kite holongan. Beta hita asa mulak hita tuja. Ainunga ibana mangaribahi, taus ibana pamalum hita. Nunga ibana mabugangi, taus ibana manawari hita. Tai manada mahita, tai ringgas mahita mangiahi parbinotoan di jauh. Tudos son buha siang aridos sitong ni habibis tarna. Dala saina rodo ibana songon udan tuhita, songon udan nene nama mornohi tanoi. Asami. Dok tu hatad. Di pasaliho hepeng tu bangsok. Tuna pogos di lambung. Unang ho songon halak si jalo bunga ni hepeng sian ibana. Unang bahen marbunga hepengmu tu ibana. Paholang maho sian hata gap-gap. Jala ula dohot radoti hamu ma sasude hatani deba. Ida dada nahurang gajang. Dada dosa tangihot. Dok hata ni debata. Kaholongi ma dongami sendiri. Alai jod-jod do lupa jolmai mangulahot. Kijang ni roha mambahen halum lamon dohot hagauron gabedang mardalan dohot dengkan. Halani dijauhon do tuhita asa mangulahon nasitong ihata manang pambahena. Pelehon hamu ma pelean hati goran. Dalam marhaposan tu Jehovah mahamu. Alai sandok pabotohon hamu matu debata pangiduan muna. Marhite-hite tangiang dohot elek-helek mardongan mauliate.
Marede mahita sian bukede nomor 40 lalu ayat sada las maju ma liturgi napa opat. Patardo holong nerohani di bata di perton atik pe mardosa jolmai galau jojot mangulahon naso hinalomohon di debata alai tok tongdo holong rohana di jolmai ibagabagaho do haroroni si paluai marhite akta panorera tabigema leturge paupaton taringotu baga-baga ni debata bangso namardalani di bagasan hahulomon marnida sada panodang nabolon. Pisar dosa ada panodang di akan namangingani tano linggoman ni hamatean. Hehe maho, inondang maho, aina Roma panondangmu, jalah hamulian ni Jehovah besar di atasmu. Aidama, holomondo makukupi tanoon, jalah hagolapon akka bangso, alaina besar Nema Jehovah di atasmu, jalan marsinondang hamuliaon di atasmu. Alai anggoho alai Bethlehem Efrata, mame metuhudoho nian anggotu pola jujuron tu akahuta nama ribu-ribu di Juda. Hape sian hodo haroroan ni nagawe panggonggomi di Israel. Jala aka haroroanna sian nahinan. Sian aka ari narobi saliling-nililingna. Maria ria situtu maho ale boru Sion, marolop-olop maho ale boru Jerusalem. Idama naro marajam tumopot ho, partigor ibana jala si pamonang. Naserep dorohana jala marsi hundur di halode, doh di anak ni halode ina-ina. Bisa dipadiri jalan dungi topung Marede mahita sian buat kuede nomor 57 ayat sada taus maju ma liturgi napa limaho. Raja ki
ni ditongos debata hatana dohot panurirangna. Asa mulak nian jolmai itu ibana marhite na manudalhon dosa hajatoni. Alai dang diperdulihon jolmai. Alanima ikon rodo ibana tu pertibion. Asa bodi tobus jolmai ima marhite harorona. Marhite hatu tubuh ning si paluai. Tapi gema leturge palimahon. Taringo tu hasa saut ni baga-baga ni debata. Ni Roma uju iparenta sian kes. Ikon suratan nasa jolma di gomgomana. Pamilangon parjolomai. Uju digomgomi si Kireneo. Tano siri. Jadi borhat masa sude asa disati ganup tubona ni pinasan. Borhat ma alas pasuraton diri. Jadi dina disida bukma Di tubuhon ma anak buah bajuna, di borhos ma, di peakon ma tu bagasan panggagatan, ala swadong inganan na asing parmiaman na tidak. Jadi adong ma marborngi di ladang na di sini aka parmahan, pangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada surusuani manasida, jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida, gabe mabiar situtuma. nang mabiar hamu ta halalas tiroha gudang do parsau dan nisandok ong tubuh ta nisid ma partinan poso-poso do dapoton mun nabi norhok Jala topu ma adong dongani suru-suruani, torop aka parangan parbanu jang. Dipuji nasida do taman do. Pon ma di bata, di tanoon, kajol ma hal. Jala dinalahui aka suru-suruani sian nasida do pagijang, masih padoham ma aka parmahani. Beta mahita tu Betlehem taida mana masaon na pinabotohon ni Tuhan itu hita. Yaka ari ima dapotan tua Juda jala marsonang-sonang ma isi ni Jerusalem maringanan. Jala odo guarna dohonon ni halak Jehoba parpitorata. Ainu nga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, ape tu abarana do sogot harajaon, jala bahenonna goarna, si partahi halongangan, si ulu balang ni debata, ama saleleng ni lelengna, raja ni hadameon. Imulanai uli dohot dengan situ do pertubion dohot sude pangisina. Alai nuang nunga dihuku pitimus. Dang adong be godang suara ni pidong na marhabong. Alani jolma na jojot manegai akka suasuanan. Lau pasauton lomo nirvana. Hadami onipe nunga maulbe didapot jolma inuang. Ala porang dohot huaso dohot harta. Gudang ni hasusaan ala ni lalo manang ala ni aik magudang. Patangisan ala ni hapuguson. Hageduhon tuhot pangarupaon nang panggosa-gosaon didongan. Nang nasa ulaw dosa tahe. Sudenai ala ni jolma tunga dawo jaladang makaholongi di bata dohot dongan na jolma. Ni Tuhan nunga roho tu pertipion Kordang maruhanan di bagasan agulakon
Titik kinapat pudion, masa do sori mago COVID-10 sia, napola mabain gudang jolma marmatean, bolu perekonomian na hurang denggan, gudang ni huria na suboy patupaon pesta Natal, dohot ragam niyak ka parukilon na ata adupi di partekyanon. Alani Tuhan asi maroham dihan, patugu maha porsyon nami, aso nang mabiar jala madele hami alani parngoluono. Patupa mahami gabe panodang maradop podongan nami songon hatam na madok. Tung sura lam matpugos dongan lam suru tahe parbuhalo di labungmu. Ikot tolonganmu do ibana. Nang halang dagang, nang halak pay solat ibana. Asa mengulu ibana di labungmu. Ale Tuhan nung maroho tu portibion, todani marohan nami na di bagasan aku lapang. Kurian itu hatta, nung ngaro tu hatta manopot bangsona jala mabuan haluaw. Ido nata halason di boringinon. Alaya holomo do jojot makukupi tanoon. Jala lam tujarbut na do pangelani sibulisi pangihoti torop jolma. Isegay dohot todi, hapot siyaw, dohot pakirimo sugot. Iguturi ng namarumah tangga, isegay rohani ianakon, asa tois tuhatan di bata. Alani tamado, pahusor-husorota di bagasan rohat tabe. Lam gudang pe akka parukilon na masa di tonga-tonga ni ngoluon. Ingot ma, tuhata do na madungani hita. Molo lam lumlam akka paruhawan ni jolma di partikianon. Ingot ma, alani ido umbay na ro Tuhan Yesus siyan banwagijang torang tu portibion. Asa disodangi sa dok ngolutta na di bagasan hagolapon. Alani dang jadi papeolon muhum. Dang jadi homar nida bohi, jalan dang jadi jaloon mo silwa, ay sisip do papitung mata ni halak na pistar, jala pabalik-balik parhata ni halak na tigor. Atong songod dia pe rumang ni parngoluon na niadupan mo naeng, yarsak manang lasteroha, sayukap maroham madjakot Tuhani, asa sorang ibana di bagasan ngolu.
Hamu akadonga sahuria di horhon hatu tubuh ni Yesus sido obas ne baru parsauran ne baru dot holong ne baru yakom masih paluai sodang nililinon masong simbol namar pada kita bornginon na so taulaho be dosa rade mahita manesa dosa ni dongata tuhata do madok au do panodang di portibion na so tupa mardala di naholom na sana mangihuton au atong borhat mahamu manopot akaruasta galahiamu malin nasida las jongjong mahita salutna hamuna akadongan las maroham nunga saorbe tuhata Yesus paluai tu portibion
Jakom maibana sian ukap ni roham, jala hati dakom maibana di ngolum. Odol mahita salutna. Ede Mahita, sian buku Ede nomor 62, ayat 2 las baju ma liturgi na pauna. Kristus itu pertibiot, tunga bistar panodangi diho, atong raudoti ma hatana, jala ulahon mai di ngolum, asagabe marsinodang hita marhite ulahon seganu pari, tabe gema liturge paunopon songone pistel di pestata, jala ahado lapatan ni Natal di ngoluta si saunari. Ainu dari Paima dohot Kristus dilehodo diri kophit tobus hita sianna sahajahoton asarusonna didirina bangso naung ibana napunasa na olo makapodoton aka ulaon na denggan ima hatahon paingoton jala ajarhon sianna sa gomos ni roha unang maadong namarhu ni roha midaho. Natal, ima buah-buah haluaon na dipapatar de bata, holong na tusadok portibion. Ima na marisihon naung tubuh Yesus, si palua manusia sian parhatobanan ni sibolis dohot dosa. Alanii unang beta dati mardosa. Natal, ima pesta syukuran hamauliateon ni roha, laho madok mauliate tu debata alani sude pasu-pasuna naung mangalehon anakna nasasadai tu portibion songon tadda ni holong ni rohana tu hita alani i taha holongi madongan songon dirita sadiri. Natal imatiki ni halak Kristen marningot muse hasa saut ni baga-baga ni debata di ngolu ni jolmai songon nani dok ni si Maria, na poso ni debata doau, say saut ma tuau songon nani dok nai. Alani i, tabain mangulut taon, inganan dohot ula-ula ni debata, pasauton lomona. Natal, ima hataridaan ni kepedulian ni debata, tuakan na pogus, jalan naso masuk perhitungan ni portibion. Alani i tapake ma arta na adong dihita laho mangurupi akadongan na mardangol. Di Natalon, saya dipatau dewata ama hita
laho pajongjokon habonaron dohot hasitongan jala di batama namanarihon dohot madongan hita laho manaluhon portibion dang hea hita di pasobu di batama marukil alani sai totong mahita makirim di harorona na padua halihon. Marede Mahita Sian buku Wede nomor 50 ayat 5 Laos Jongjong Mahita. Tidakon ma hapot siotay tungo nahi na tidakon di dongata sa port siyaw di sa dopot yon rapma hitaman dok. Ada liban maupun tahu kami anai anai tahu adong ada dia ada ini tak mau dia jangan sunggul-sunggul di hita persugut pesta Natal la perjulu masuk dia menugut jalata ikuti sesuai protokol kesehatan buat himbauan yang dibayan ni amang padita setiap sektor. Oleh Parede Mahita Sian buku Wede nomor 4 Polisia ayat 1 ayat 2. Kur lirena. Tema kona kosong.
Parede mahita sian buku ede nomor 40 sia ayat sada dot ayat 2. Damini debata na sumurung sian salhut na roha, imana mengaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita selamat Natal madihita salhutna. Atani debata nagabe songon ojahan di pesta ima parpungua bodari manang malam Natal. Perningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus imana denet sian buku panurang Yesaya bidusia ayat sada 1 ayat tonom Yesaya sia ayat sada 1 ayat tonom do topik ainong bisar do panodangi di hagulapon terang telah bersinar dalam kegelapan sono madidok disi tapai huti-hutma di bagasar rohata bangso namardalani di bagasan haholomon marnida sada panodang nabolon bicar do sada panodang dia kena mangingani tano linggoman ni hamatean nunga di patorop ho bangsoi nunga di padiri ho di ibana halalas ni roha nabolon marlas ni roha nasida di jolon ibohim songo las ni roha di gotilon songo parolopo-lopo di namar bagi tabat-taban ainung nga di ponggolhoko auga na apetu ibana dohot batahi ni abarana dohot licing-licing na mangadu ibana songon ujo di ari Midian ay masok-sok do sogot nasa sijata ni parsijata di hatu turtar ni tangan rodi ulos namar sapu mudar gabi si panganon ni api ay nunga tubuh di hita sada poso-poso dilihot tu hita sada anak papetu abarana do sogot harajaon jala bahenon nagwarna si partai halongangan si ulu balang ni debata ama saliling nilileng na raja ni hadameon bain hagagada ni harajaon dohot hadameon na sumarujong diha bangsa ni si Daud dohot diha rajaon nai pahoto dohot patuguhon marhiti-hiti patik dohot atigoran olat nyonro di saling lelengna amuruhon ni Jehovah Sebaot patupahos songoni. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian, bangsa yang berjalan dalam kegelapan telah melihat terang yang besar, mereka yang diam di negeri kekelaman atasnya terang telah bersinar. Engkau telah menimbulkan banyak sorak-sorak dan sukacita yang besar. Mereka telah bersukacita di hadapanmu seperti sukacita di waktu panen, seperti orang bersorak-sorak di waktu membagi-bagi jarahan. Sebab kuk yang menekannya dan gandar yang di atas bahunya serta tongkat si penindas telah kau patahkan seperti pada hari kekalahan Midian. Sebab setiap sepatu tentara yang berderap-derap dan setiap jubah yang berlumuran darah akan menjadi umpan api. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita,
Seorang putra telah diberikan untuk kita, lambang pemerintahan ada di atas bahunya, dan namanya disebutkan orang, penasihat ajaib, Allah yang perkasa, bangsa yang kekal, Raja damai. Besar kekuasaannya, dan damai sejahtera tidak akan berkesudahan di atas tata Daud dan di dalam kerajaannya, karena ia mendasarkan dan mengokohkannya dengan keadilan dan kebenaran dari sekarang sampai selama-lamanya. Kecemburuan Tuhan semesta alam akan melakukan hal ini. Demikian pembacaan firman Tuhan. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Kristus, ketika kita sudah hidup di zaman saat ini, terutama di tengah-tengah pandemi COVID-19, kita pasti sangat membutuhkan apa yang disebut dengan tenaga listrik atau arus listrik. Karena apa? Karena dalam perjalanan kehidupan kita, arus listrik menggerakkan segala roda mesin. Arus listrik memberikan kesempatan kepada para ibu-ibu yang saat ini tidak lagi memasak dengan periuk, tetapi hanya tinggal colokkan saja, tunggu 1/4 jam, nasi sudah matang. Anak-anak sekolah saat ini di tengah-tengah pandemi COVID-19, dia sangat membutuhkan yang disebut dengan arus. Karena apa? Tanpa arus maka dia tidak akan mampu belajar dengan baik secara online. Karena apa? Membutuhkan arus itu adalah wifi, internet, HP-nya juga harus. Kalau tidak, maka dia tidak akan bisa mengikuti pelajaran. Dan itulah yang dikatakan pada firman Tuhan pada saat ini, ketika kita berjalan dalam kegelapan, ketika lampu padam, maka pada malam hari maka semuanya akan gelap dan tidak kelihatan apapun yang membuat kita tidak dapat bergerak dengan bebas. Yang membuat kita ketakutan di dalam kehidupan kita. Siapa tahu ketika kita bergerak, maka kita akan menyenggol peralatan rumah kita yang mahal. Kalau di rumah-rumah besar ketika ada yang disebut dengan itu peralatan atau alat atau yang disebut dengan yaitu peralatan keramik yang mahal, maka dia akan hati-hati. Karena apa? Ketika itu pecah maka dia akan sangat merasa rugi. Ketakutan karena kegelapan juga itu bisa terjadi. Karena apa? Karena kita takut. Siapa tahu pencuri, penjahat, perampok datang menghampiri rumah kita. Itu sebabnya dikatakan ketika kita berjalan dalam kegelapan seperti yang dikatakan tadi dalam liturgi yang sudah kita dengar. Ketika kita mendengar kata malam gelap, maka kita akan ketakutan. Walaupun ada orang-orang yang mungkin merasakan sukacita karena hidup dalam perilaku kejahatan, kegelapan, tetapi itu juga tidak mendatangkan sukacita yang semestinya, sukacita yang sempurna. Karena apa? Karena dia takut kapan ketahuan. Dalam situasi kegelapan, itulah yang digambarkan oleh firman Tuhan hari ini. Ketika dikatakan bangsa na mardalani di bagasan na ulomon, marnida sada panodang na bolon, bicar do sada panodang dia kena mengani tanu linggoman ni hamatean. Dalam bahasa Indonesia, bangsa yang berjalan dalam kegelapan telah melihat terang yang besar. Mereka yang diam di negeri kekelaman, atasnya terang telah ber. Ini disampaikan oleh Nabi Yesaya dalam situasi awal mula-mula umat Israel harus ditawan di Babel. Mereka terbuang ke Babel karena kejahatan mereka, karena mereka melupakan Tuhan dalam kehidupan mereka.
Di Babel walaupun mereka dikatakan mereka bisa hidup bekerja, bahkan seperti yang kita ketahui, Daniel, Abednego, Sadrak, Mesak, mereka menjadi pejabat kerajaan, tetapi mereka tidak dapat bersukacita secara sempurna. Karena apa? Karena mereka jauh dari Yerusalem, karena mereka jauh dari rumah Tuhan. Karena mereka merasakan jauh dari rumah Tuhan, berarti Tuhan. Itu yang menjadikan mereka seperti berjalan dalam kegelapan tidak tentu arah. Tapi dikatakan pada firman Tuhan saat ini, dikatakan asalkan umat Israel mengenal, asalkan umat Israel sabar dalam pembuangan yang dilakukan oleh Tuhan, maka Tuhan akan menolong mereka. Dikatakan tadi di situ, bangsa yang berjalan dalam kegelapan telah melihat terang yang besar. Terang yang besar kalau kita bisa gambarkan lebih gampang mungkin para pelaut. Orang tahu di sini sudah datang Erikson Manalu, yang artinya dia sering itu mungkin merasakan di sana. Orang-orang yang sudah pernah berlayar, maka mereka akan tahu apapun mercusuar. Apalagi di tengah gelombang badai, mercusuar akan menjadi penuntun gerak kapal. Dan dia tidak kebentur dengan batu karang. Dikatakan di situ, bangsa yang berjalan dalam kegelapan telah melihat terang yang besar. Dan dikatakan di situ bahwa mereka yang diam di negeri kekelaman, atasnya terang telah bersinar. Dikatakan di situ bahwa mereka sudah melihat, dan ketika mereka melihat itu digambarkan di situ mereka bersorak-sorak, mereka bersukacita, marolopolo, martopak-topak nasida, manortori nasida. Digambarkan di situ bahwa mereka bersorak-sorak, itu digambarkan seperti orang yang bersorak-sorak bersukacita pada waktu panen. Jerih payah selama ini ketika mereka harus mencangkul, membajak, mereka harus menyiangi, memupuk dan sebagainya. Itu seakan-akan hilang. Kelelahan mereka, jerih payah mereka hilang sirna ketika hasil panen mereka melimpah. Kalau dalam ayat yang lain dikatakan sukacita yang paling besar itu dirasakan oleh seorang ibu yang harus bertarung nyawa untuk melahirkan anaknya. Do satu ngamate nama ati akainatai. Mereka berjuang dan segala penderitaan selama 9 bulan mengandung. Tidak bisa bebas bergerak, tapi dikatakan ibu-ibu ketika dia sudah melahirkan, maka dia sangat marolopolop situtu. Yang kedua digambarkan di situ adalah ketika digambarkan itu sukacita mereka itu yang melihat yang terang itu, dikatakan bahwa mereka bersukacita bersorak-sorak seperti pada waktu orang membagi-bagi jarahan, orang yang menang dalam peperangan kembali dengan selamat. Adokon waing persere dope Asia doho timur manang Papua asal mulak tentara sinadu ina malas nirohan keluarga. Karena apa? Mereka seakan-akan terlepas dari maut, kematian. Kalau umat Israel dikatakan pada waktu masa Daud, sebelum Daud menjadi raja, itu dikatakan ketika Daud menang, maka perempuan-perempuan Israel bersorak-sorak, menari-nari, bahkan mereka menggubah lagu. Kalau Saul itu menaklukkan
beratus-ratus, beribu-ribu, tapi Daud berlaksa-laksa. Lebih daripada itu, mereka menari-nari karena sukacita, apalagi dikatakan di situ membagi jarahan, berbagi-bagi tabat-tabat. Mereka tersenyum, mereka bersorak-sorak, mereka bertepuk tangan. Karena apa? Karena dikatakan di situ, dengan lahirnya, dengan terbitnya terang itu, maka kuk mereka sudah diangkat. Auga nasida nunga dibuat, nunga dipongkolon. Karena apa? Karena sudah lahir. Karena sudah lahir, maka dikatakan di situ seorang putra yang lahir itu, seorang anak yang sudah diberikan kepada kita, dikatakan di situ, maka mereka bersyukur. Isedoi. Siapakah anak itu? Itulah yang kita rayakan hari ini. Nah, anak di tanah. Sebab seorang anak telah lahir untuk kita, seorang putra telah diberikan untuk kita, lambang pemerintahan ada di atas bahunya, dan namanya disebutkan orang penasihat ajaib, Allah yang perkasa, Bapa yang kekal, Raja damai, besar kekuasaannya, dan damai sejahtera tidak akan berkesudahan di atas tata Daud dan di dalam kerajaannya. Kami tata nari minggu takas do baga-baga ni debata raja dang macohor raja. Mau kalaupun Tuhan tidak mengizinkan Daud membangun bait Allah, tetapi Tuhan berjanji, keturunanmu tahta kerajaan, keturunanmu akan tetap jala idonai dokona molidokon wang dison ima tahta Daud, dan di dalam kerajaannya tidak berkesudahan. Janji Tuhan kepada Daud digenapi oleh Tuhan melalui kelahiran yang disebut dengan itu penasihat ajaib. Yesus yang lahir menjadi manusia, dalam rupa manusia, dalam diri Maria, dia adalah Tuhan yang. Kenapa dikatakan dia penasihat ajaib? Karena dia adalah Allah yang Maha Tahu. Dia adalah Allah yang Maha Tahu. Dia adalah Allah 100%, manusia 100%. Dia adalah Immanuel, di mana Tuhan bersama-sama dengan kita. Tuhan menjadi bersahabat dengan manusia dengan kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Dia mampu memberikan nasihat karena dia adalah Allah yang Maha Tahu. Yang kedua dikatakan di situ namanya disebut orang Allah yang perkasa, yang menang melawan segala kekuasaan. Karena apa? Karena Tuhan itu adalah pencipta segala-galanya, maka dia berkuasa mutlak atas segala-galanya. Dangadong nasoboi lalu. Kalau di luas masa COVID, orang dihuasun di dekado COVID. Nariko di kita, unang mermiam-miam, jangan bermain-main dengan pandemi COVID-19. Mau lihat mau tado konwain, pro langsung ke polsek tanah sareal, mantau kita ke polsek intel daripada Polrestabes tadi Pak Prasetyo juga hadir, Pak Ramil juga hadir, asing KW hadir. Yang mau dikatakan pada kita saat ini, dikatakan di situ karena Tuhan Allah yang perkasa, semua itu adalah ciptaan Tuhan. Semuanya itu akan tunduk ke dalam pemerintahan Tuhan. Allah yang perkasa, Bapa yang kekal.
Dia disebut sebagai Bapa bukan karena dia berjenis kelamin laki-laki, tetapi sifatnya yang menjadi seorang Bapa yang mengasihi, merangkul, mengampuni dosa kesalahan anak-anaknya. Itu sifat Bapa. Alan itu mulu adong son ama naso makahulongnya nakonna kan Bapa. Orang bapa maka dia akan mengasihi anak-anaknya, akan mendidik anak-anaknya, tapi seperti yang dikatakan pada hari Minggu. Kalau anaknya salah, maka bapaknya akan memukulnya supaya dia mengenal kejahatan kembali. Dia adalah Bapa yang kekal dan dikatakan di situ dia adalah Raja. Raja damai, bukan raja yang didasarkan. Sebabnya dikatakan tadi di sini bahwa setiap sepatu tentara yang berdarah-darah dan setiap jubah yang berlumuran darah akan menjadi upan api. Dalam ayat yang lain saya mengatakan semua peralatan perang akan dijadikan untuk keperluan pertanian. Artinya yang membangun, karena apa? Kerajaan daripada anak yang lahir yang kita rayakan hari ini adalah kerajaan damai. Coba negara bisa hidup naknya dilututai atong taulahumma pahin. Kita tidak pernah menginginkan ada keributan siapapun. Tapi kita sering menimbulkan keributan. Kita tidak mau diributkan orang lain, tapi kita sering meributkan orang lain. Itu persoalannya. Hola dirita do tasariho dan tasarihon dongata dan tasariho lingkungan. Tetapi pandemi COVID saat ini mengatakan kepada kita supaya kita menjaga diri kita untuk keselamatan keluarga. Sehat tahu. Sehat madohok keluargaku, sehat anakku. Karena apa? Kita tidak tahu bahwa COVID. Ang lawat tong tuyanan naswapala boi sonara kunai tahu jamoton hai pasot. Yang kedua dikatakan dan firman Tuhan pada hari ini mengatakan kepada kita bersukacita. Dikatakan tadi di situ pertama terang telah terbit, yaitu kelahiran Tuhan Yesus. Kelahiran Tuhan Yesus Kristus telah menjadi terang yang besar. Itu sebabnya akulah terang dunia. Itu dikatakan oleh Yesus. Dan J2 juga memerintahkan kepada murid-muridnya, kepada kita saat ini dikatakan kamulah terang dunia. Oleh karena itu jangan tutupi terangmu bawah keranjang, tapi letakkan itu supaya dia bersinar, dia dapat memberikan arah yang baik kepada orang lain. Kita harus kami berkumpul pertemuan kantor di kantor Selatan. Natal rumah. Kalau kita katakan masuk ke karung termasuk ikan. Tapi apa yang mau dikatakan kepada kita itu diingatkan kepada kita karena terang itu sudah bersinar, itu sudah terbit, sudah datang, dikatakan yaitu melalui kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Kita diingatkan yang kedua ayat. Kita peduli dengan kondisi kita.
yang hadir 200 kebiasaan-kebiasaan lain sudah lewat baru daftar. Kami mau saja pasti dan saya mau mengatakan yang ikut hadir besok adalah yang sudah. Kalau tidak, kami akan keluarkan. Ada daftarnya sudah ada. Sebabnya kita harus senantiasa melihat itu. Bagaimana kita menjadikan itu melalui gereja Bincaru kita peduli dengan daerah kita, keselamatan daerah kita. Daftar ibana apa manganga tu kono mahamuna hari kita tahan live streaming bed adalah orang-orang tidak seharusnya hadir di karena tidak anak-anak remaja mohon kecuali dia memang kita harus peduli untuk itu karena apa? Allah peduli kepada manusia berdosa supaya jangan lagi berjalan dalam kegelapan dan kekelaman. Oleh karena itu dikatakan kepada kita, sambutlah dia dalam hidupmu. Jadikan dia menjadi pandu hidupmu. Sebab Yesus telah lahir ke dunia ini. Dia adalah Immanuel, Allah yang bersama-sama dengan kita, Allah yang menyertai kita. Oleh karena itu mari kita jadikan hidup kita menjadi terang kepada orang-orang di sekitar kita. Sehingga melalui kehidupan kita nama Tuhan semakin dipermuliakan. Karena itu yang dikatakan bahwa kehadiran Yesus ke dunia bukan hanya milik orang Israel. Bukan hanya milik oleh orang Kristen. Bukan hanya milik segelintir orang. Tetapi adalah milik seluruh dunia. Yohanes 3 ayat 16 mengatakan, karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Dakkolan halak Kristen. Maka diberikannya anaknya. Dan kita diajak supaya kita menjadi terang, kita menjadi garam di sekitar kita. Sehingga sama seperti yang dikatakan oleh Rasul Paulus dalam Filipi 2 ayat 9-11. Dikatakan, supaya semua yang berlutut bertelut dan semua yang mempunyai lidah mengaku Yesus Kristus adalah Tuhan bagi kemuliaan Allah Bapa. Immanuel, dia telah datang, dia bersama-sama dengan kita, dia menyertai kita. Oleh karena itu jadikan hidupmu menjadi penuntun bagi orang-orang yang masih berdiam dalam kegelapan dengan senantiasa berperilaku hidup yang baik dan juga dengan adaptasi kebiasaan baru. Selamat hari Natal, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mau lihat puji-pujian sobronami todo pamali Tuhan disude akadenggan di basam na totong madongani kami. Ila sodo ham tu tuali Tuhan di tonga-tonga di pandemi COVID-19 na so marhau junga dope tu tuali Tuhan di tonga-tonga niaka toro pali Tuhan huria na so boya li Tuhan mabuka li Tuhan patupahon ima parpunguan bodari parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus tonga-tonga ni portibion alilua sodo huriam haka bibicara li Tuhan di bagasa karet taun li Tuhan di bagasa las niroa di bagasa no baso marpungu ham tu tuali Tuhan ala di sidu ali Tuhan di pengoto kami marhiti-hiti hatam nunga bicar panodangi asa boy marhiti-hiti habi bicar nagabe tiur parnidaan nami gabi adonga litua sitio pon
nami, si tiron nami, si utonon nami di bagasa kulmin ngolu nami, nabuy gudang ali Tuhan di bagasa na hagulapon, haholomon alay alani panodangnya li Tuhan, huito kami gabi boy hamardala di bagasa ngolu nami, di bagasa pakirimon dot akalas ni roh ali Tuhan, asi roh hamali Tuhan nang apala di bagasa no basope, tora paston nami li Tuhan nang puji-pujian na hamulaton ni roh nami, ala hortong ali Tuhan na madongani hami saluhutna, karlumobi ruas ni huriama li Tuhan, natutong mga ramoti na sida diaka perdalanan ningoli Tuhan dausian aka parmara songgo tali Tuhan alay dilua soro hamli Tuhan sonang suari ribuan molotung piadong aka na marukli tonga-tonga ningolo nami asi maruham li Tuhan sepasu-pasu mahami saluhutna pargogoi hamli Tuhan asa marhiti-hiti perbainan nami na dengan tingkah laku nami li Tuhan natotok kami li Tuhan mengadaptasi kebiasaan baru itu di tonga-tonga ni na mga menangkal Tuhan penyebaran virus COVID Tuhan gabi boy hamil Tuhan gabi tiruan contoh na dinggal tua-tua kono malek kami jala daw hamisian aka parmaran wa kami tu holi Tuhan nang apala di bagasan obason marhiti-hiti las ni rohan nang diloko Tuhan marhiti-hiti hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus ilu Tuhan na mga leo di hami nang pakirimon na mangolu tarlumobi di keluarga li Tuhan na marsitaon parsirang kematian ali Tuhan Ortong ali Tuhan na mga leopos ni roha di bagas ng ulo na sida. Allah wa Tuhan bidada portibion inganan nahot di hami. Turgo sa bulon to dinami do nang di pinarem dia kana porsia di ho jala idol Tuhan nahu tuju hami para di hami tonga-tonga ni golu nami marhiti-hiti na ulok kami ho Bartolomon roham asi maroham ali tu ase pasu-pasu ruas ni huriam na di bagasan aka paru kilo di bagas si tahun di bagasan aka persahiton Omatong li Tuhan na madaoni persahiton na sida mangapuli na sida li Tuhan pasu-pasu mahami di namar sugot niari tutu li Tuhan di nanang rohami museto tonga-tonga di bagas corom lausu jalon nami matutu li Tuhan i mahasan di dosa marhiti-hiti perpadana badia atong luas mahami tutu li Tuhan di bagas gulmin ngolu nami asato kami li Tuhan di bagas las ni roha asa marhiti-hiti no pangakami perpadana badia marsogot niari gabi boy hay mga radi bagasa dari oleh Tuhan mangido hasan dosi siak oleh Tuhan gabi boy hay masih maapa dia kadongan nami oleh Tuhan dia akan nama pakurangi asa marhiti oleh Tuhan gabi bulus rohan nami lama jalo hasan di dosi na siak oleh Tuhan jala margogo hami lamang ulaun manguduti akaring ulu nami atong ali tuwa bonon nami nang aka bangso nami oleh Tuhan asa matong ali tuwa namadongan nang aka panggonggomi nami siya mulai presiden menteri, gubernur, wali kota, sahat tua aparat kecamatan, kelurahan, RT RW ali Tuhan, tarlumobi nang aka muspida ali Tuhan secara khusus ali Tuhan, imat tim keamanan di bangsa nami baik TNI, manang peli Tuhan Polri totong mau ali Tuhan nama dongan nasida di bagasan, aka ulau nasida asa tong ali Tuhan, di jamoton nasili Tuhan nang keamanan di tonga-tongan ya kapar sora di bagas jorom, atong sadio madatori nami upuji pasapa magwarmu, mangasan guarnakmu Tuhan Yesus Tuhan nami martangnya kami tuho. Amin. Mari deh kita siap buku di nomor 75. Pamukasian saya adalah stapa sahat ma peliata. Dosa
tungata begehatan di bata na paboto tuhita ay nang bicar do panodang di hagulapon tuhatai do panodang di bagasang uluta narodo iba na manodang hagulapon marhiti holongna asahita na mardala di bagasan hagulapon marnida hatiuron na binuan ni tuhata asa dapota las ni ruwa hita songo las ni ruwa di gotilon songo parolo-polopo di namarbagi tabat-taban atong akanaw majalo hatiuroni patut do makatidak ko ni di bagasang nguluna unang be mangolo di bagasan hagulapon atan di bata madok marburi mahamo urasi hamu madirimuna pahulak kamu ma hinaruan ni pabahinam muna siya jolo ni matakku pasotamu ma majahati buro kamu ma nadeng namabahin nadenggan luluy hamu ma uhum pitori hamu ma nanirupa patikos samu ma uhum tu nasopot sumarama sumarina oding hamu akan namabalu. Kristus do Tuhan nang roto portibion lau paluaho dot sumedangi hita saluhut na tinobana martua ma akan aprosia di Yesus Kristus ay ibana atuaw ni ibana do hagogo ota di akaparukilota ibana do namanotong asa manang isi na miya di bagasa Tuhan Yesus dapotan hatotongon sa liling nileleng na ibana do raja dame na padamyo kita tu debata ama alani mangulu mahamu di bagasa dame rapdohot na humaliyang ibana mana mga ramoti lakata di bagasa pakirimon na baru. Tahun di dolo diura di suderan mari tahun di dolo namu Kristus bina bina begitu au kabena boso tatangnya aku mapelihat atau debata martangi yang mahita ale debata amanami na di banogijang odo haruan ni saluhut silalon na denggan dot na sa ulibasa na mauliutus upasata masya na nilom mituhami pilihan na mituho sa jalom magabe uap naus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa uparasyak kami pilihan non pati bulon na rajom rito nga tongan uriam dot deportibion uhay marohanay marhiti-hiti todim aslam tadahami gudang ni silolom mituhami asalam girgir hamadok maulia tetuho marhiti-hiti Yesus Kristuan nami amen. Ale Tuhan debata amanami para siroha asang ngapon hamuliau dot puji temadiho rodi saling lelengna mauliate maruhanami diho alani asini ruham dot tolong ni ruham adi suruh hodo anakmu nasa sadai asa malua na ginong kumamun ya dosa nabi amarlas ni rodo hamin wang di bagasan asirepon ni roha marningot haroron ni anakmu dota papatarna tuliat portibion ale Tuhan Yesus Kristus anak debata na mangului
pinuji maho ala ni asini roham, ala dipatuto ruho dirim, gabe saur roho Tuhan jol manalea, asa malua akan pinilit musia dosa nabe, marlas ni roha dohamin waing, jala maulia terohan nami, marningot haro mangibati hami, setopat mahuriam, jala pature may ban ingan nammo, pongoti marohan nami, parbadia jala patiur masaluhut nai, marhiti-hiti sodang di barita nauli, asa hubas sampai maun ari harom na sangapi, sepasu-pasu mana mengkonggop pami, dot saluhut raja ni halak Kristen, sesodang jala pasu-pasu masaluhut padita, guru situa epanggelis dot akan apaturehon namar sait, asa margogo nasida mangaramoti huriam, sesungguh lima hami tuhamu baun ni roha na tutu, apu lima akan namarsak, urupi mana tergogot dot namar sahid, sepatiur malakan inalau mate, as torang rohana manopot hasonangani, setopat madungan nami na dihauholomon, pabicar mabarita nauli tu nasida, asalam taba akan aprosia, dot na pangasanga poko, di hari harorom na sangapi, amin alea manami na dibano gijang, sa pinarbadia magwarmo, sa rom harajonmo, sa suat malom ni roham dibano tongonso na dibano gijang, leon matu hami sa hanguluan siya pari, sama dosa nami soan panisan nami di dosa dongan namar dosa tuhami unak kami tukan pangjunan palua mahami sian pangago sadam jala hamu pasu-pasu ya tua debata di pasu-pasu jala diramoti tua debata maho di sodako tua debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di dopako tua debata bona tuho jala di pasoroho madamena tu todimuna be amen. Selamat Natal marita salutna, inaingot solat nari di marsogot di parminggota, pesta Natal perjolo, gomos de panggilan nami tu hamuna akama nami na nami, molo dang di daftar hukuarna, ala sahat tunakingan, nunga di 210 daftar, ala adong piga-piga danak ima, remaja, naso maka tidak komersial dope, ala nei gomos panggilan nami tu kita, asa unang marohita naso terdaftar hati amang inang do remaja naso remaja yang belum lepas CD dimohon tidak hadir besok do tunggabe ibo ceritutu garijat tamar sogot mau lihat mari kita